Buen día. ¿Te despertás con dolor de cabeza o de mandíbula? ¿Tenés los dientes más sensibles cuando te despertás? Presta atención, podrías estar padeciendo bruxismo nocturno. ¿Qué es el bruxismo nocturno? Es apretar o retirar los dientes mientras dormís sin darse cuenta. Las consecuencias: desgaste dental acelerado, grietas, fisuras dentales, dolor facial, dolor de cabeza, mal descanso. Las causas son múltiples y la mayoría ni siquiera sabe que lo tiene. Te dijeron que hacer ruido con los dientes mientras dormís, amaneces con dolor, no lo ignores, consulta y protege tu sonrisa. Hace prevención inteligente. Buen día.